Kiban huköm ureuëng hamil dan ureuëng nyang menyusui di saat buleuen Ramadhan? Na ureuëng teungoh geubi susu aneuk miet, nyoe mak droe na huköm dua macam. Meunyoe teukeudi bak neubi susu aneuk miet, droeneuh teungoh neupuasa, meunyoe biet neupuasa han sép yue susu. Berarti meukarat aneuk miet, nyan jeuet buka untuk peuseulamat aneuk. Teutapi, watée ka abéh buleuen Ramadhan nyan treuk, droeneuh wajéb qadha dan wajéb neuboh fidyah. Pakon? Kareuna neubuka puasa kon kareuna pribadi, tapi kareuna aneuk. I droeneuh teungoh neupuasa teungoh buleuen Ramadhan, seudangkan droeneuh teungoh neubi susu aneuk miet. Ipeugah lé dokto, i droeneuh aneuk miet nyoe hana peue-peue, i susu droeneuh sép, teutapi droeneuh leumoh neuh. Meunyoe biet neupuasa, han ék neubeudôh, han ék neucunggok. Kareuna tanyoe han sama keuseuhatan teuh. Meuneubuka teuh puasa gara-gara meunyoe teukeudi biet neupuasa, bak neubi susu aneuk miet ataupun droeneuh ureuëng hamil sama huköm, ureuëng bi susu ngon ureuëng hamil, meunyoe geubuka puasa gara-gara sayang keu janin, sayang keu aneuk, wajéb qadha, wajéb bi fidyah. Tapi meunyoe droeneuh neubuka puasa, hana neupuasa Ramadhan, memang tuboh droeneuh nyang meukarat. Kon gara-gara aneuk miet, aneuk miet hana meupeungaroh, ka lheueh peugah dokto aneuk miet sehat. Tapi i droeneuh han ék neupuasa, meuneucunggok han ék, meu-ék seumayang han ék neuyatueng. Neubuka treuk puasa, memang geuyue buka kareuna droeneuh ka meukarat, bék mudarat. Nyan kiban watée abéh buleuen Ramadhan nyan treuk, ataupun watée ka lheueh meulahirkan, ataupun watée ka abéh menyusui, maka neuqadha tok, hana payah bi fidyah, meunyoe hana meulingkeue thon nyang ka neupuasa. Kiban huköm ureuëng cok puasa Ramadhan seudangkan puasa nyang lalu masih terutang? Puasa-puasa ju nyoe ka itamong buleuen Ramadhan. Itanyoe dum puasa awai gohlom taqadha. Puasa teutap wajéb untuk puasa nyoe, dan puasa nyang ka lewat nyan teutap geutanyoe payah taqadha. Nyan hana ceurita meu'ah, wajéb qadha. Ha, man tapuasa ka, puasa Ramadhan kali nyoe, taniet ka tapuasa awai ijeuet, hanjeuet. Meunteuh kana niet saja kupuasa Ramadhan, kupuasa, kuqadha tapuasa awai. Ha, nyan hana lom niet meunan. Ha, nyan ka tajak keubah ata dikeue mata, han sah. Ha, puasa ju lagée na. Ha, berarti puasa awai teutap geutanyoe wajéb taqadha pajan-pajan eunteuk óh watée ka seuleusai puasa Ramadhan nyang teungoh tapuasa wajéb. Saboh treuk teuntang ru'yah kalon hilal. Kalon hilal barangkasoe jeuet kalon meunyoe ureuëng teungoh. Na ureuëng geuwoe laôt geupeugah, "Hai singoh tanyoe tapuasa, pakon lôn na kungieng aneuk buleuen meuklam." Ditangieng gobnyan ureuëng saboh macam, meunyoe tapatéh haba gobnyan wajéb puasa. Nyan ureuëng kalon hilal dan geutanyoe kalon, ureuëng jauh laôt biasa geutanyoe. Ha, teuma na wajéb jak kalon mandum hana, jeuet taikot peumimpin. Tapreh mantong pajan ipeugét pengumuman lé peumeurintah tapuasa. Mami hana ipeugét pengumuman bagi habéh buleuen-buleuen Ramadhan hana ipeugét, nyan tateuk gantoe-gantoe ju keudeh. Ha, nyan sama dengan kaineuk peurunyuh tanyoe mandum. Nyan ka payah talawan ni. Ha, teuma lé ipeugét pengumuman keu geutanyoe yue puasa, jidroe tai puasa. Bak meunan keudeh, tanyoe tapuasa ju. Artinya hanjeuet lawan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain, wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i was salihin wa alihi wasahbihi ajmain, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Lôn lakée meu'ah bacut mak, mungkin bunoe teulat acara mengganggu ureuëng droeneuh. Ha, watée ureuëng nyoe, ha, neubagi barang titipan adik-adik idéh dayah, nyan kon ata lôn. Meunyoe bajée nyan murni memang lôn hana lôn teupeue, teutapi nyan inisiatif aneuk miet dayah nyang ka rayeuk bacut. Artinya nyang ka 8 thon 9 thon di dayah, ureuëng nyan geukalon lôn uroe nyoe ka lagée nyoe macam, artinya ka le sakét mangkét lôn. Nyoe tiban lôn woe jak cok ubat. Ha, icok keusimpulan sabe keudroe-droe aneuk meutuwah nyan, imusyawarah meunurot na pikeran ni, imeuripée-ripée péng. Icok péng, ijak itelepon ureuëng nyang jeuet musyawarah idéh Jawa, iyue cetak bajée nyang keu bajée geubagi keu droeneuh meunokon. Nyan ata awaknyan. Pane péng, péng céléng. Awak nyoe na icéléng péng idéh dayah bacut-bacut. Pane péng icéléng, na lôn jok jajan keu aneuk miet nyoe nyang mantong peureulée tajok, artinya nyang hana rayeuk-rayeuk nyan ijak lakée péng jajan. Awak nyoe lôn jok jajan sidroe siuroe 10 ribée. Tiep uroe nyang ku, sidroe 10 ribée. Meunyoe na 300 droe jak cok péng jajan, ilôn berarti beuna péng jajan siuroe 3 juta. Hana si makan bak dapu. Nyan untuk jajan. Lôn jok 10 ribée, lôn yue peuhabéh 9 ribée, 1 ribée lôn yue céléng. Keupeue péng céléng 1 ribée nyan, watée trok buleuen nyan trok buka céléng untuk pakék keu bayeue péng listrik. Ataupun jeuet ipeukot peue-peue laén, dub-dub nyang meurumpok, nyang han sép barô lôn jok ilôn bacut. Ha, sira lôn yue keubah péng, baroesa icok péng céléng nyan ladôm, ijak cetak bajée dan icetak buku nyoe. Nyoe buku nyoe i dalam ileumèe tauhid, I'tiqad 70. Ha, man tuwoe ituléh, lôn yue tuléh I'tiqad 70. Tuwoe ituléh, hai meunurot sabe-sabe aneuk miet ni. Tapi asoe kitab kon ata aneuk miet. Ha, di dalam kitab nyoe, nyoe kitab Dusuki, dalam kitab Hudhudi, kitab Kifayatul Awam. Di dalam kitab nyoe, setiap sifat Allah Taala yang wajib tanyoe teupeue, juga sifat Rasul dan lain sebagainya, na ayat, na hadis. Ha, lôn yue tuléh beuna ayat, beuna hadis, supaya ngat jeuet keu meunaman geutanyoe ureuëng gampông. Ha, meunyoe teukeudi neubaca, rayeuk manfaat, bahkan nyoe buku nyoe sebahagian ka geulakée lé ureuëng bak rumoh sikula. Idéh jih nyan. Artinya keu buku pedoman pelajaran tauhid bak rumoh-rumoh sikula. Geujak u dayah, hai geujok sagai ongkoh cetak. Meunyoe teukeudi neucok, terima kasih. Ha, dan nyang ka neujok bunoe juga terima kasih. Keupeue jak cetak bajée nyan? Keupeue jak peubloe? Lôn hana meukuteupeu pih. Lheueh peugét, ka béreh hana ituho mé, jak tiek lam moto lôn, keu leubu ka payah kumeukat bajée lôn. Mai lôn hana kutuho, kupakai barô hi. Iga nyan pih geutem, alhamdulillah, hai sering geujak-jak keudéh u dayah, mandum geuh. Dan ureuëng-ureuëng laén. Geupeugah biya ka jeuet lôn surak-surak hana peue-peue keu aneuk miet nyoe. Nyan ata droeneuh jok bunoe, insya Allah akan tagunakan untuk memegang hidayah bagi aneuk miet nyang hana woe. Dan meunyoe andai kata mantong leubeh péng, akan tapulang bak droe untuk dibloe barangkapeue keu makanan berbuka puasa. Seumoga seudeukah droeneuh nyan lagée nyang ka tabeuet, barangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah makanan keu ureuëng nyang berpuasa, maka Allah akan geubri pahala keu ureuëng meuseudeukah lagée pahala keupada ureuëng nyang berpuasa. Terima kasih di ateueh bantuan ureuëng droeneuh. Seubeunarnya buet lagée meunoe lôn keuh malée keuh. Kalau kupeugah sabab hana kuat hue céléng kawan nyoe. Makanya, han lôn tem hue céléng khusus keu aneuk miet dapur umum tanpa ada bingkisan, nyoe keuh nyoe masalah. Meunyoe hana mé, hana hadiah keu ureuëng jok seudeukah, artinya tuka-tuka lah. Mungkin sadub tunggu. Nyang meunyoe teukeudi padum yum bajée nyan lôn pih hana lôn tudub. Padum yum buku nyoe pih hana lôn tudub. Man seudeukah nyang droeneuh jok, na neucok bajée, neucok buku, na neujok seudeukah bunoe beu. Kadang situka péng. Kiban makna tuka péng, sadub yum péng deungon yum pakaian ataupun yum buku. Tetapi malam nyoe kon nyan nilai, nyan nilai adalah sama-sama berinfak. Di ateueh pemberian droeneuh, lôn ucapkan terima kasih. Semoga Allah Taala neubalas dengan ribuan kebaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.